नमस्कार। मेरे प्यारे देशवासियों, पूरा विश्व इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दौर से गुजर रहा है, जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाति को संकट में डाल दिया है। कोरोना की इस बीमारी से है। पिछले 2 महीने से दुनिया भर से आ रहे कोरोना वायरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं, सुन रहे हैं। Ba, o corona le tamo deso aswk borok thwi tongla. China rok se corona tobo hwnam le khnamani ba. Lockdown si rojaknai hi khnai tong ble ang ba. Hei, tamo lockdown le nwng de si. Pura deso si bo nwngnai hom ble. Ha? Joto si nok bising ma tongbainai pho, nokni si ma nokhaya pho, hai khele bahai khele wnglai sinai ta. Hai nok ni le bahai khele lamo ya khe tonglai ma sinai, sorkar is bor hano. Haiya, pura deso si borok thwi tongbai laha pho, bono komi rwani bangwi nobo sujak ma tongbainai ha. Oh, hai si. Dur sal man nai bo lockdown rok no. अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए आज रात 12 बजे से पूरे देश में संपूर्ण लॉकडाउन होने जा रहा है। आज रात 12 बजे से घरों से बाहर निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है। Oi, nirok khobor de nailailang. Kwma langkha bo tabok le. Khwnani sini si 21 din ni bai lockdown rojaknai hom le Pradhan Mantri saklaio. Thu, 21 din ni bai lockdown rok selewo. Lockdown jora rok gan thot kengmar nai. Thu, musuk ni gen le hai wnglo ho, tei chengra chengra mankhe sob somoi. Nai rok dei. Chengra si chengra. Asuk di. E waisa wngna. Ma khalai tongbo oro asok, twima twi kwrang, hindi ko arong lai bini ko. Hindi, ronglai bai na hindi. Hindi, hindi. Hai, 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 hai. Bathagra di, cycle pha si, biyang rok roi ma rok sinai buini, uro ma lai man kok lai si ma rok sinai. Ya, ya, roi, roi di. Hinglai si de. O, seba phone khaile hingkha. Nogo tong nirok sele baile ha. Dukan digi phano kisa thangwi ma naisinai lockdown jora rogo. Bui tongbai naisina tak sari jora o ba. O dukan rok khumai ble or phano kisa aswk ma tongsinai. O indo da murgi phai ham le. Are aswk phai, aswk phai, aswk, aswk phai. Karo nailai bo. Ai, khobor rok nai ma ha ka. Sapha. Sawi nai le le. Dori ako sawi di. Dud gwnang to budi. Do asole ta usnai rwnai. Dodi, dodi, dodi. Hoi, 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 temang nang bo. Uro jaga o ta sung tongma sa si police bubai bai na. Sa di. Romai dai, romai gradi. Hei, okhadi, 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 nwng siya de lockdown rok. Aya, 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 sir, aya, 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 sir, sir, te hai liya, bike start sing liya, sir, te hai liyo, hai liya, sir, aya, sir, ang no thang nai. Hey, thangsi, tong bike start khai thangsi, thani no. Police bai chak tong bai le hamle nai, officer sa si tongo. Tei masa khalam yang, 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 yang. Ni, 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 ni. Khar thangnai sar yang ding na ble. Yang no, yang, yang khar phaimani no gu. Khar, khar phaimani oro. Hei, tama khaini oro? Ha? Sir phai sino oro bakhlai tong phai na. Eh, sir hayo. Tamo bang khe? Sir a siroi tongo. Tamo al manai boro jal bo kwrwi mungsa kwrwi. Hayo sir, oklai pura ching bazar bo bondo khe ba. Nogo bwhwi bai bwsa mai mui rok si kwrwi kha khe ba. Dala ya do. Hayo sir. Eh, dong khe. Aroi phunuk sidi. Aroi phunuk ma hangkle nwng thang ma sinai. Aroi phunuk tamo gaiti. Do akong sir. Tak sma phunuk na. Hindi sa. So omo nai lab kwrwi. Hindi thanglai ma sa. Haile ano le nukliya. Changnai le rwchak tong ha. Lockdown rogo buma berai phadi, kera bu chiro lainai bwswk jat ba, jona 50 de bu. Dodi yang thani. Jona 50 khe de bu. Dodi. Nang le sing pai khe roya rok pa sing no ba. Ronai dodi tamo le kwbwi kwbwi ni siru bu ro thai. Kwbwi kwbwi ronai tamo khe do. To khe. Hindi kera bu pa smart thwng lai gra na. Hindi, hindi. Miya rwjak ya. Miya aphuru rwjak mani mwslang rok si sai tong bai siwo. Pa ta sajdi ale khari si basok siwo. Ale sijak nawi ma tong sina bile miya aphuru. U wok si miya aphuru rosung ho tuyo suma basola ha. Ha? O murgi dala salang kha nung le bai ke nuk ba. Tongo. Hai rok wngnai na nirok le. Dur, gyan kwrwi. A police rok no re kikiri. Ang ba miya aphuru twi tukung ni si nokha bile. O hai sala wngkha. Oi police phai o police, police. Dala sai tongmani de. Naithokjak lang khe like, share, comment, subscribe tei bell icon click khaini tapo. Hambai. Nabai khe de. Jotono hambai.